Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xk'utb'esinkil li xmuqmu'kil na'leb' li Dios. Li qatzolb'al naqataw sa' ajwi' li hu Colosenses capítulo 1 versículos 26 ut 27. Ut na'aatinak chirix jun li tz'aptz'o'kil na'leb', jun li muqmu'kil na'leb' li wank chaq chalen sa' xtiklajik li ruchich'och', li toj reetal kik'utmank chiru li poyanam li k'uub'anb'il k'anjel a'an. Sa'eb' li versículo a'in li apóstol Pablo naxye li tz'aptz'o'kil na'leb' li muqmu chalen chaq q'e kutan. K'aru naraj naxye a'in? Naq ak wank chaq rub'elaj, naq ak wank chaq najter, ut kik'utb'esiik rik'in lix k'uub'anb'il k'anjel li Qaawa' Dios chirix lix kolb'al a ruchich'och' a'in. Li apóstol Pedro na'aatinak chirix a'in jo' jun li muqmukil na'leb' li q'axal raj neke'rataw lix santil ánjel li Qaawa' Dios xka'yankil, chan sa' li hu Primero de Pedro capítulo 1 versículos 10 ut 12. Aran naxye qe naq a'in kik'uub'aak chaq rub'elaj li xyo'ob'tesinkil chixjunil li choxa ch'och'. Versículo 20. Ut li hu Romanos 16:25 naxye naq kiwan chi muqmu chiru naab'al li hoonal. Ut li hu Segunda de Corintios capítulo 3 versículo 14 naxye qe naq li muqmukil ru na'leb' a'in kik'utb'esimank chan rik'in lix yu'am, rik'in lix kamik ut lix waklijik wi' chik li Qaawa' Jesus chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. A'in jun li na'leb' li chi moko laa'at chi moko laa'in nokoru chixtawb'al tz'aqal ru chan ru naq kik'ulmank, chan ru naq li Dios Li Nimajwal Yos li ink'a' naru chi ile'k kixq'axtesi rib' sa' qak'ab'a' laa'o aj maak. Li hu Génesis naxye chaq qe naq li Qaawa' Yos kixyoob'tesi li winq jo' xjalam u chan. Jo'kan naq q'axal loq' li junjunq chi yu'am, li junjunq chi poyanam chiru li Qaawa' Yos. Ut jo'kan naq toj reetal kixq'axtesi li xyu'am li alalb'ej Yos sa' xk'ab'a' laj maak. Li hu Efesios capítulo 1 versículo 7 toj 10 naxye qe naq li Qaawa' Jesús chan a'an li xyi chixjunil li muqmuukil ru na'leb' a'in. Rik'in a'an naxk'utb'esi li Qaawa' Dios li rusilal ut li xkuyb'al li qamaak. Ut jo'kan ajwi' li qa'ak'ob'resinkil xb'aan naq sa' xk'ab'a' li maak xqanajtob'resi qib' rik'in li Qaawa' Dios Ink'a' chik qak'ulub' jilok rik'in li Qaawa' Dios, ab'an sa' xk'ab'a' chik li Qaawa' Jesus anaqwan laa'at ut laa'in nokoru chik chi wulak toj wan wi' li Qaawa' Dios. Jo'kan naq li muqmuukil ru na'leb' a'in chirix li yooko chi aatinak moko muqmu ta chik, nawb'il chik qab'aan anaqwan ut a'an li qakolb'al, rik'in raj a'an taqak'ojob' li qach'ool. Jo'kan naq naqaye naq maajun chik li k'aru q'axal paab'ajel li q'axal loq' chirix li Qaawa' Jesús xb'aan naq ka'ajwi' a'an li naru chi k'ehok re li qayu'am, ka'ajwi' a'an naruhan chi ak'ob'resink re chixjunil, xb'aan naq a'an laj Yoob'tesinel, a'an laj eechal re chixjunil li k'aru wank. Sa' xraqik chixjunil a'in, chixjunil li k'aru wank sa' xb'een a ruuchich'och' a'in jo' ajwi' sa' choxa te'xjunaji rib' chan rik'in li Qaawa' Jesús. Q'axal sachb'ach'oolej tz'aqal rilb'al ut xnawb'al chirix li xrahom li Qaawa' Yos, li kik'amok re chi xq'axtesinkil li Ralal chi kamk sa' qak'ab'a'. Li Qaawa' Yos kixq'axtesi li q'axal terto wi' chik xtz'aq li wank sa' chixjunil li choxa a' li Yos alalb'ej, ut kixb'aanu xb'aan naq nakooxra. Chirix a'in taawanq naab'al li qahoonal sa' li choxa re xtzolb'al, re xtz'ilb'al rix, re xnawb'al xkomon Xb'aan naq wi nasach li qach'ool anaqwan xk'eeb'al reetal chanru nak'anjelak cho'q qe li qakolb'al ma toja' ta chik naq taqataw raj ru chi tz'aqal re ru. Li Kristo kikam re naq chixjunileb' li yo'yo'keb' moko te'yo'yooq ta chik ka'ajwi' cho'q reheb', cho'q re b'an chik li Kriist. Jo'kan naq chixjunileb' li jo'k'ihal te'paab'anq re li Qaawa' Jesús, a' yaal b'ar te'chalq chaq re a ruuchich'och' a'in, a' yaal ma eb' laj Judio malaj li ink'a' neke'xpaab' chaq najter li Qaawa' xole'xtaw li chaab'il esil a'in, chixjunileb' k'ulb'ileb' chi sa xb'aan li Qaawa' Dios xb'aan naq li chaab'il esilal moko re jun wiib' ta chi teep, re chixjunil b'an li ruuchich'och'. Li xwanjik li Qaawa' Jesús sa' li qayu'am, sa' xk'ab'a' li qapaab'aal, nab'aanunk re naq laj paab'anel taaruuq chik chi wulak chi k'ojlaak aran sa' li choxa ut xyalb'al xsahil li xchaq'alil ru li choxa ut li junelik yu'am. Ka'ajwi' li xwanjik li Qaawa' Dios sa' li qayu'am rajlal kutan li taab'anunq re naq laa'o tooruuq chi xkawresinkil qib' re xik chi wank rik'in li Qaawa' Dios sa' li choxa. Li chaab'il esilal a'in li nak'anjelak sa' li junjunq chi aamej, li nak'amok ajwi' qe chi tz'aqonk rik'in lix erens li Qaawa' Dios choq' reheb' chixjunileb' li ralal xk'ajol. Anaqwan naqanaw chik naq maak'a' chik junaq li muqmuukil ru na'leb' li ink'a' ta raj naqanaw chik anaqwan. Chixjunil a'in ak k'utb'esinb'il chik chiqu ut a'an lix k'uub'anb'il k'anjel chaq li Qaawa' Dios chirix lix wanjik, lix kamik ut lix waklijik wi' chik li Qaawa' Jesus chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. A'an chik jun xnimal ru yaal li tento raj taqaye taqawotz sa'eb' li qakutankil anaqwan. Ink'a' taxaq taasach sa' qach'ool naq tento naq taqak'ulub'a ut taqayu'ami li qapaab'aal rajlal kutan. Qak'ojob'aaq junelik li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios naq chixjunil li naxyeechi'i tixtz'aqob'resi ru sa' jun kutan. Li Dios chi'osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.